Paipai chiklo niphai throksi arni Diphu Lumding kacheleng kilometer 12 Sikari Bey arong along Sikari Bey Village Development Committee, SVDC lapen rong arat atum pherangke amei ingnisi Sikari Bey arong along SVDC asong aphan thangnat karju lapen kepachini aveli pute longle jor longle lapen patta tame selam longle pusi pherangke amei kangni pon ahut lamthe paklang ponlo. Pherangke amei along Sikari Bey Village Development Committee, SVDC ameiphu Samson Singh Bey pen lamthe kepachini ke kedamtang apor pen Sikari Bey arong along angtan pen kevang Karbi atum rong arat aphan thangnat kepachini ave pen rong along longle nangkenam lapen longle patta kacheselam lapuson penang an dolo. Lasi kevangjilang arni pen ke SVDC asong aphan thangnat kepachini mek ave lapen kachingki aveli pute angtan pen kevang Karbi atum tame longle nam longle pusi pachini. Karbi Anglong angkang ke Karbi atum si ke-onglo. Lasi madu amonit noi. Dak Sikari Bey arong along abang ke rong asar aphan chemesen pen rong asar along chingki damlok abang ke patta nangli en longle. Jongsi labangso netum pen a forwarding mate netum abirta nanglongdunde pin pen jongsi nangli patta ke-issue jongsi nelitum nangkachini pulo tangte nangli longle phelang along abang ke nelitum aron ateng pen abang nelitum nangliphan nangchesongji. Athe nelitum pi apotsi laso angdeng klem nangkok ma pulo tangte pamo het iphrang neli lamphrang nangningjelo. Alongle si 11,000 bigha chot bonta Henphuri chu-e thai ave pu pulo tangte kopi apotsi laso nangmanderlo pulo tangte komane ke mondol pen jirpo chemepik ajok, komane ke mondol atum pen ARO atum pen, komane settlement officer atum pen pajirpo ajoksi map hadak pen langsi longle khali dolang pupo hadak pen patta bonaidet. Labangso ajoksi non netum abang ke alongle hadak nangmander. Sikari Bey arong keparlo block isi pen block phli an kadokave chiri suri 11 an do. Setame non apor rong arat atum thangnat kachini kave pen angtan pen kevang atum longle nangkacherai ajok rong arat atum sai kachotikiji adim anta kaduri asonsi nangdolo. Lasi methang arong alongle kacherai kom thekji aphan pura Sikari Bey Village Development Committee pu asong mahang pathek ponlo. Lason asong pen japonsi Diphu ARO asai hem along anta pali damsi SVDC asong aphan kepachini aveli pute patta tame selam pilongle pusi pinpur alo along sung ponlo. Laso alamthe pen jongponsi Karbi Anglong DC Nirola Phangchopi arideng tame pinpur alo pi pajir damlo puta pachini ponthu. Tong kejor longlo ne komat tong kejorjelo ne. Hala abang ke nelitum a-committee pen abang ke laso, halaso ahut abang nelitum ta laso a-committee kavedet ajoine si nelitum ta tarlip dun nodaklo. Lasi halaso katarlip kachepajoi ke aphan pusi nelitum non committee chesenglo mati di. Penap pen matangte pini pen abang ke halaso angdeng si dengponpo. Te halaso abang ke rong asar tong kejorlo ne. Komane abangphu tong ne rat longle lep tong jorde ne labang nelitum ta chinidetlo, sa longle abang avedetlo. Pherangke amei along Sikari Bey arong asar Dhonsing Bey, rong amekar Borsing Bey, SVDC kongchunbang Dorsing Timung lapen rong arat atum chetongdun. News report, Karbi Anglong Live.